Арфӕ кӕнун сумахӕн дӕр, ачи ӕцӕгӕйдӕр не гасемӕн дӕр ӕй берӕ ке хестан уӕхӕн бон, ӕма ин арфӕ кӕнун. Ӕцӕгӕйдӕр ачи анз дин бантӕстӕй берӕ, ӕма мах адтан фиццаг Иристони, ка бацӕттӕ кодта ӕма сумахӕн комкоммӕ эфири ка равдиста, уӕхӕн сӕрмагонд ӕма уӕхӕн устур мадзӕлттӕ. Гьӕйдӕ сӕбӕл рафӕлгӕсӕн ӕма сӕ нӕ зӕрди ӕрӕфтауӕн. Нӕ республики ахадгӕдӕр цаутӕй ӕма бӕрӕгбонтӕй еу дӕр ӕнӕмах архайдӕй нӕ рацудӕй. Ӕригон сфӕлдистадон къорд цӕттӕ адтӕй ӕгас хабӕртти туххӕй дзорунмӕ ӕма ӕрмӕг ӕвдесунмӕ. Етӕ баст адтӕнцӕ куд нӕ бӕсти, уотӕ Иристони социалон, культурон ӕма спортивон цаути хӕццӕ. Телеканали фиццаг устур комкоммӕ эфир адтӕй нӕуӕг анзи бӕрӕгбон ку игон кодтонцӕ, уӕд. Сӕребари фӕзӕмӕ ечи бон ӕрбамбурдӕй 10 000 адӕймагемӕй фулдӕр. Уордигӕй нӕ телеканал исаразта комкоммӕ трансляци. Ӕнхӕстмӕ нӕбал ку нӕма цудӕй, удта нӕхемӕ райстан устур ихӕс, ӕрӕмбурд кодтан Иристони хуӕздӕр артисттити ӕма нӕуӕг анзмӕ исистан ӕма бавдистан шоу «Новый на новом». Медуза, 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 мы друзья. Медуза, медуза. Амонгутӕ ракодтонцӕ сӕ фиццаг бӕрнон къахдзӕфтӕ ӕма син рауадӕй хуарз. Сӕ цӕттӕдзийнадӕ равдистонцӕ кадри фӕсте ка байзайуй, фал еунӕг программӕ дӕр ӕнӕ кӕмӕй нӕ рауайдзӕй, етӕ – режиссертӕ, монтажертӕ ӕма техникон косгутӕ. Фарастӕймаг мӕймӕ сӕрмагонд эфирмӕ не сфӕлдистадон къорд ӕхе цӕттӕ кодта ӕма ибӕрцӕ, ӕма е дессагдӕр нӕй. Сӕумӕ изӕрмӕ телеканал «Осетия Ирыстон» ӕвдиста комкоммӕ эфир. Аст сахатти намонгутӕ имистонцӕ Фидибӕсти устур тугъди ка фӕммардӕй, удта ма ачи бӕнттӕмӕ дзӕбӕхӕй ка цӕруй, уони нӕмттӕ. Беретӕ си иссӕнцӕ нӕ студий уазгутӕ. Фиццаг хатт национ телеуинунади сценӕбӕл финст ӕрцудӕнцӕ Гӕздӕнти Булати, национ паддзахадон адӕмон цӕгъдӕнгӕрзти оркестр ӕма Ирон театри актертӕ, кӕчитӕ музыкӕбӕл кастӕнцӕ тугъдон ӕмдзӕвгитӕ. Ома уарзондӕр Хасан, уӕдта та кӕмдӕр, цы ран ратты хсызгон дзуапп мӕ кӕстӕр. Ныр ын дӕумӕ куы сидын ӕз. Ӕнӕдузӕрдугӕй, уочи программӕ хаст ӕрцӕудзӕнӕй нӕ архиви хӕзнадонӕмӕ. Нӕ ихӕсбӕл ма банимадтан Уӕлахези паради дӕр бакосун ӕма Иристони, удта ӕгас дуйней цӕрӕг кӕнӕнттӕн дӕр комкоммӕ эфири равдесун. Телекомпаний разамунд ӕдзохдӕр агоруй нӕуӕг гӕнӕнтӕ, гъуди кӕнуй цӕмӕдесаг проекттӕ. Фиццаг хатт нӕ студий рахастан ӕндӕмӕ ӕма Уӕрӕсей хӕццӕ сбӕрӕг кодтан бийнонти бӕрӕгбон. Нӕ цӕлхитӕбӕл студи ба райхалдтан Дзӕуӕгигъӕуи Терки билӕбӕл. Амонгутӕмӕ иуазӕгуати ӕрбацудӕнцӕ Иристони федардӕр ӕма кадгиндӕр бийнонтӕ. Кадӕр хӕццӕ ӕрбахудта ӕзӕнӕги дӕр. Адӕни зӕрдӕмӕ ечи гъуди хъӕбӕр фӕццудӕй, ечи эфир махӕн адтӕй нӕ нӕуӕг къахдзӕф. Бӕрнони хӕслӕвӕрдбӕл банимадта нӕ республики Сӕргълӕууӕги фембӕлд фӕсевӕди хӕццӕ. Уой дӕр ӕвдистан комкоммӕ эфири. Цӕгат Иристони паддзахадон университети зали ӕрӕмбурд ӕй мин адӕймаги. Алкедӕр фӕндадтӕй раттун фарста ӕма беретӕн ӕнтӕсгӕ дӕр бакодта. Нӕ республики Сӕргълӕууӕг ӕргом дзубанди кодта ӕригон адӕни хӕццӕ ӕртӕ сахатти. Ауӕхӕн хузи официалон фембӕлд исесунмӕ дӕр исарӕхстан. Тӕккӕ ахсгиагдӕр комкоммӕ сӕрмагонд эфир ачи анзӕвӕджи исхонӕн ес ирон ӕвзаг ӕма литератури бӕрӕгбон. Ечи бон уӕлдай лӕмбунӕгдӕр дзурд ӕрцудӕй ӕвзаг багъӕуай кӕнуни мадзӕлттӕбӕл. Фӕсарӕнти не мзӕнхонтӕй ка цӕруй, дӕр иронхгонд не рцудан, етӕ дӕр нӕмӕ интернети фӕрчи рарвистонцӕ сӕ арфитӕ. Уӕ мадӕлон ӕвзаг ма рух кӕнут. Уӕлдай нӕу кӕм стут ӕмӕ Ирыстоны, фӕсарӕнты. Ирон адӕймаджы ирон ӕвзаг куы хъӕуа, уӕд ӕй кӕдфӕнды дӕр зондзӕнис. Къостайы гуырӕнбонмӕ Иристони алли къуми дӕр конд ӕрцӕуй аллихузи мадзӕлттӕ. Мах сфӕлдистадон къорд дӕр бабӕрӕг кодта Къостайӕн ӕ хӕдзарӕ, удта ӕ чирт Ирон театри рази. Нӕ уацхӕсгутӕ бакастӕнцӕ сӕрмагонд видеороликки ӕмдзӕвгӕ «Нифс». Ӕз топпӕй нӕ хъазын, ӕз барӕг нӕ дӕн. Ӕхсаргарды сласын мӕ бон нӕу мӕнӕн. Ногдзийнадӕй ма е адтӕй ӕма ечи бон Лалити Хъазбег мах телестудий фиццаг хатт рацудӕй комкоммӕ эфирмӕ Губати люди хӕццӕ. Республикӕмӕ Дзӕуӕгигъӕуи бӕрӕгбон дӕр нӕ горӕти цӕргутӕ хуарз нигъгъуди кодтонцӕ. Сабурдзийнади проспектӕй комкоммӕ эфир амудтонцӕ Бритати Феликс ӕма Жухъати Жаннӕ. Проспектӕн ӕ тӕккӕ уиндгундӕр рауӕн ӕрӕвардта нӕ телекомпаний фӕзӕ дӕр. Ечи бон нӕ горӕти чи мадзӕлттӕ конд адтӕй, уони дӕр бабӕрӕг кодтонцӕ нӕ уацхӕсгутӕ. Дзурдӕн Къумалакати Фатимӕ бавзурста ӕхе къӕбӕргӕнӕгӕй ирон къеретӕ чыхт ӕма бӕгӕни фестивали. Райсоммӕ фӕсмон кӕндзыстут фидӕныл. Ӕйт, ӕйт, лӕппутӕ абоны. Лӕпп-лӕпгӕнгӕ йӕ чъиритӕ, Ма сӕ ныууадзут райсоммӕ, Акувут сӕ хистӕртӕ. Изӕрмӕ ба Дзӕуӕгигъӕуи администраци адӕнӕн цӕттӕ кодта устур концерт. Исаразтонцӕ Сабурджийнади проспектбӕл ӕма бабӕй нӕ телекомпани уочи мадзал дӕр равдиста комкоммӕ эфири. Нӕ телекомпани сӕрустурӕй ачи анз алкӕмӕй устурдӕр культурон мадзали ке архайдта номӕй. Ӕвӕджи, тӕккӕ ирддӕр комкоммӕ эфири концерт адтӕй нӕ зундгонд Гергити Валерий ӕхуӕдӕг ку иссудӕй ӕма адӕнӕн ку балӕвар кодта чиниджийнадӕ, гъеуӕд. Уӕрӕсей бӕрӕгбонмӕ дӕр сӕребари фӕзӕбӕл сӕ хуӕздӕр музыкӕ сценӕй адӕнӕн лӕвар кодтонцӕ Мариинский театри музыканттӕ ӕма заргутӕ. Уогӕ Мариинаг театри курдиадӕ еума дууӕ хатти не вдистан нӕ телевизормӕ кӕсгутӕн. Уомӕй уӕлдай ма равдистан филармоний тӕккӕ ӕригондӕр национ инструментти къорди сфӕлдистадӕ. Концертӕй фӕстӕмӕ ма нӕ сӕрбӕрзонд хӕссӕн нӕ спортивон эфиртӕй. Спорт ка уарзуй, уонӕн цалдӕр хатти ӕвдистан турниртӕ «Легенды Алании», «Роль Легион» ӕма «Ариана Бокс». Республики цӕргутӕ сӕмӕ цӕмӕдесӕй кастӕнцӕ ӕма нӕмӕ социалон хузӕги ӕрвистонцӕ арфити дзубандитӕ. Ахсгиагдӕр спортивон мадзӕлттӕ син комкоммӕ эфири ке равдистан, уой туххӕй. Победу одержал Махарбек Каргинов! Ачи мах бакодтан устур куст. Ӕнӕрӕдудӕй гьай-гьайдӕр нӕ рауадӕй, фалӕ мах архайджинан нӕ куст бонӕй-бонмӕ хуӕздӕр кӕнунбӕл. Нӕ устур эфиртӕ ма трансляцитӕ нурма ӕнцӕ нӕ разӕй. Шалохти Лана, Гадиати Мурат, Осетия, Ирыстон.